Bak uroe H peugöt walimah na pre butamah walau porsi jumbo. Óh lheueh teuman geusolek geudandan trok rakan-rakan jak peuramé acara na cit nyang tan ba kado. Laju di nyang tan geuba kado pakat Teungku Linto ngon dara barô peugöt beumeurang pé bak Instagram bah jai awak follow. Óh lheueh teuman geufoto geuselfie beurangkaban hi hana can sang hana di 1000 bayangan lagée Naruto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Penghormatan saya kepada pimpinan Dayah Diaul Haq beserta keluarganya, dan penghormatan saya kepada seluruh dewan juri yang arif lagi bijaksana yang insya Allah ganteng-ganteng semua, dan kepada seluruh dewan guru yang telah menjalani roda pendidikan di Dayah Diaul Haq, dan yang teristimewa yaitu kepada seluruh santriwan dan santriwati yang hadir pada malam yang berbahagia ini. Aneuk dara, aneuk muda. Dara hana atawa ceuda óh lheueh meunikah ka nan dara barô. Meunan cit di aneuk muda, óh lheueh ba peuha tinggai preh uroe H ka nan Teungku Linto. Bak uroe H peugöt walimah na pre butamah walau porsi jumbo. Óh lheueh teuman geusolek geudandan trok rakan-rakan jak peuramé acara na cit nyang tan ba kado. Laju di nyang tan geuba kado pakat Teungku Linto ngon dara barô peugöt beumeurang pé bak Instagram bah jai awak follow. Óh lheueh teuman geufoto geuselfie beurangkaban hi hana can sang hana di 1000 bayangan lagée Naruto. Rupa jih han geubi karu han geubi gabuek bak rakan-rakan bah bék jiteupeue bahwa status gobnyan ka jomblo. Ulewa até bicah pikeran susah bit hana meu'oh peugah óh ditanyong bak gata. Pajan taba kado. Maka oleh karena nyan kheueh ulôn tuan meuheuet meuneuk ba saboh pidato nyang beujudul Bahaya Jomblo. Jomblo nyoe adalah saboh kata nyang jitunyok keupada sidroe-droe ureuëng nyang hana pasangan atawa judo. Beda ureuëng tatanyong, beda alasan, beda jawaban pakon jomblo. Tatanyong bak aneuk sikula, pakon jomblo? Jomblo keu hana soe tem, tapi beueumayang nyoe tan kawin. Tatanyong bak aneuk jak beuet, pakon jomblo? Jomblo keu resiko tapi galom watée untuk peutimang judo. Tatanyong bak aneuk beutan sikulahan, pakon jomblo? Judo maméh, jomblo phét. Keupeue teumaméh nyang jeuet keu peunyakét, leubeh gét phét nyang jeuet keu peunawa. Banmandum alasan han meumada meunan-meunan, kareuna judo nyoe pasti dan akan, geutanyoe nyoe banmandum na pasangan. Meunan neufeureuman lé Allah dalam Al-Qur'an surat Az-Zariyat ayat 49. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min kulli syai'in khalaqna zaujaini la'allakum yatazakkarun. Banmandum manusia, banmandum makhluk neuciptakan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala berpasang-pasangan, agar geutanyoe taingat kiban kekuasaan Tuhan. Na inong na agam, putéh itam, maméh masam, sapat bak sidroe ureuëng. Ureuëng itam raya panyang tunggang bulée dada, hanco harapan. Tapi judo beuna jeuda dilée bah jadi. Kiban jeuda, piôh siat lagée tanda koma óh lheueh ba tanda bah jeulaih dan pasti. Jadi, keupastian nyang akan na mat jaroe malém ngon ayah syedara bahas syedara masalah calon suami istri. Judo kon untuk sementara lagée ureuëng nyang ka na pacaran lheueh nyan ulang keulayi. Bak pike meunyoe cinta ka bersemi talôi patu rasa Indomie. Meunyoe cinta han lé meukri minyeuk gaspi khép lagée bée meuruwa. Tapi jeuda, ta'arufan sesama keluarga, peuturi syedara ngon calon suami, geureuhem yah tuan. Kiban bungong lôn keu gata ngon lhée neuk tanggap maudah Ar-Rahman ngon khutbah mahalli. Tapi meunyoe di geutanyoe gadôh bak tapeutimang judo, judo nyoe pasti na geutanyoe banmandum manusia. Bék gara-gara bak peutimang saboh cara sibagoe koleksi han meurumpok judo nyang jadi. Kiban, bak lhok geuyue geue, bak deuh geuyue raba, Bak glue geumumat, bak mangat geupeurasa. Nyan, nyan, nyan kon jadi. Nyan, nyan, nyan judi. Óh geukalon phon meukeue sang-sang nyan cit ukhti. Keubeutulan óh geupeurati bola mata bidadari, keubeutulan cilak teubuai gata sinci. Langsong putoe pakat meuturi langsong lakée, "Apa nama FB, berapa nomor WA?" Óh lheueh teuma geupak foto ngon asli meulaén lom hi, dilée phon meucadar awai meuturi rupa jih masker lam masa lockdown isolasi. Bak lét, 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 lét ukhti tok bak ukhti ka. Lintah situk hana alu, lintah darat panyang iku, lintah alu hana mata. Óh geukalon meulikot nyan sang-sang cit intan biru, óh geukalon meukeue kai tangieng hana roda. Ladôm na nyang meuwoe galo bak masalah judo, hana yakin keu dilée seumeuntara walau tuduek siat tuduek jomblo. Susah pikeran iputa-puta, pulom ka lheueh seumpat meuturi WA kam óh biodata meulalui rot kata intro. Chat deungon peusan biasa mula-mula tamah deungon peusan suara sampai trok teuka bak tukaran foto. Pap satu, pu dua, bék putra gantian beuh. Aleuh nyan tamong dalam rayuan tingkatan tiga seunyawa. Cintaku padamu bagaikan beruku yang bersatu dengan tapih. Tapi tidak melapih, yang tidak akan musnah mesti diterjang badai dan ombak, terkecuali di Sunda. Watée jideungoe tahe bak duek rubah bak dong langsong meusumpom lam lumpo nyata. 10 raga tri, saboh raga biléh, teuingat syedara 10 nyang beunci jinoe kana sidroe nyang gaséh. Hingga hana lé jiteupeue kheun geurabeuk keureuléng kuak lam paya, nyoe kon kareuna cangguek peue pasai kuak meugisa-gisa. Ada udang di bali batu. Pulom óh watée buleuen puasa nyang ka barosa jeuet ka laram óh beudôh sawo dan meubuka. Óh watée beudôh sawo cukup leumah leumbut suara dipeugah geutanyoe kiban dikheun, "Beudôh sayang ka sawo. Sayang beudôh ka sawo." Tapi di geutanyoe nyoe mandum nyang jomblo biasa santui mantong, walaupun hana nyang seuleumbut nyang seumuga, tapi mantong na mak nyang peunteng kheun, "Beudôh nyak bék mak plei." Nyang inti jih peue? Meunyoe judo deungon peuteumuan, ada ureuëng peuba plueng teutab angén peugisa. Nyang peureulée peugah keu nyang jomblo-jomblo, jomblo nyoe hana bahaya, jomblo hana bahagia, yeh singoh di uroe akhirat hana meurumpok syeuruga. Peue sabab? Jomblo bak lhée peukara. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keuphon yaitu jomblo tanyoe daripada iéleumé agama. Ngon iéleumé tateuoh teupeubeda teuh nyang beutôi teuh nyang salah. Ngon iéleumé tatusoe droe taturi Allah. Ngon iéleumé tateuoh beureu'ubudiah keupada Allah. Rugoe taibadah, nyoe tan iéleumé tan faedah, meunan neupeugah lé Syekh Ibnu Ruslan dalam kitab I'anah halaman 14. وكل من بغير علم يعمل، أعماله مردودة لا تقبل. Soe-soe mantong nyang meuamal nyoe tan iéleumé, amalan nyan neutulak lé Tuhan teuleubeh dilée. Di seumbahyang pula pingkui jeuet-jeuet watée, seumbahyang nyan neupeunan seumbahyang ceurapée. Han neutueng ibadah sidroe-droe ureuëng meunyoe tan didasari deungon iéleumé. Maka oleh kareuna nyan, tuntut iéleumé neupeuwajéb lé Allah Subhanahu wa Taala. Man ilôn nyoe ka tuha, hana kata-kata good level. Leubeh gét tulat bacut daripada bacut tan. Oh ka han ék tajak jiôh, tajak bak teumpat toh. Han ék tajak malam, tajak uroe. Han jeuet kitab Arab, jeuet kitab Jawoe. Han glah meukeugok, glah meukeudroe. Nyang bék neujak neubeudôh neujak woe. Kareuna keu masalah cobaan nyoe cit ka jeuet keu timon bu bagi ureuëng jak beuet. Cobaan nyoe tamselan lagée ié nyang keudô. Bék tacawoe seumaken kaco, tapi tasaba siat, ié nyan akan putéh lagée seumula. Memang saba nyoe phét, mulang phét, tapi biasa jih nyang phét-phét jeuet keu ubat daripada sigala peunyakét. Bék gara-gara bak mita mangat ubé pieng, meuteumé sakét ubé keudée trieng. Nyang keudua yaitu bahya jomblo-jomblo geutanyoe daripada iéleumé, daripada amalan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng nyang jomblo daripada amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala meulupa that gura, kareuna amal ibadah nyoe tujuan geutanyoe ban bandum nyoe manusia. Tamselan lagée tanyoe bloe paket malam 5 giga, bloe paket peuhah data, buka YouTube deuh beuranda, nonton video peue-peue nyang hawa. Nyang tujuan bloe paket putra jak nonton haba, jak nonton video haba peutuwah para ulama. Tapi meunan teuhah YouTube, langsong deuh video peuninggalan ala-ala, video TikTok mama muda, Vidio, STV, SCTV, satu untuk semua. Mak nonton-nonton video yeh tingat tujuan dasar putra, yak nonton video haba peutuah para ulama. Maka tinggai lom bak pencarian sitot haba peutuah para ulama. Diteubiet haba-haba peutuah para ulama. Diyueb haba peutuah para ulama meusileuk saboh video. Ada yang terbuang tapi bukan. Bak pike-pike, alah, penonton video ada yang terbuang tapi bukan. Man video haba peutuah para ulama, alah, 5 giga sampai teungoh beungoh mantong iteun. Bak nonton-nonton teungeut bak duek jaga teungeut ka 7.30. Watée ka hana lé, kuota ka habéh, nyang tujuan dasar peue? Yak nonton video haba tuah para ulama. Maka disinan kheueh tanyoe meunyeusai. Pakon dilée óh na watée meunonton video nyang kon tujuan meubloe kuota, meunan cit ngon keuhidupan geutanyoe banmandum manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Surat Az-Zariyat ayat 56. Cit tok-tok Allah neuciptakan jin dan manusia, hikmah jih hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tapi di geutanyoe bak pike mantong muda, bak pike mantong diga, roh mucok keuseumpatan untuk tamon harta. Rupa jih harta nyoe maken le tatamon han seb-seb geutanyoe rasa. Kiban cara beu geutanyoe nomor sa. Sehingga bak tamon-tamon harta meupeuiseuk watée ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meudoa watée sakét, meuratéb watée na bala, seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya. Nyan ka kira jomblo geutanyoe. Ibadah pajan nyang peureulée keu lagée nyang ka gato. Gara-gara peue? Bak peutimang harta. Ureuëng nyang peutimang harta tamsilan lagée ureuëng meu'en game glang, keunan game caci. Dari phon lahé geuilah daya, meumagoe macam cara geu-useuha. Kiban cara beu gobnyan paleng raya, han seb ata droe jatah-jatah gob geuraba, geukoh keu gob bah gob maté, bah jeuet tacok harta. Kiban cara beu geutanyoe paleng raya, bah jeuet tanyoe tacok nomor sa. Tapi óh maté harta nyan meusineuk tan taba, malahan harta nyang tanyoe sapat nyan icok gob lom teuma. Neuingat Teungku, ija kapan hana kéh, ija kapan hana kantong, ija kapan hana beb. Putra aneuk puwoe meuhadab Allah Subhanahu wa Taala, nyang kheueh amal ibadah nyang keukai tapuwoe meuhadab Allah Subhanahu wa Taala. Maka, bék deungon nikmat nyang Allah titép, tuwoe teutatap ibadah, otomatis geutanyoe teutab lam buet maksiet, jeuet keu teutôp pintoe syeuruga. Maka, tameuamai keupada donya nyoe seuolah-olah donya nyoe hana ka lagée bufur udeb seulama-lama. Maka, bék tuwoe tameuamai keupada uroe akhirat, seuolah-olah geutanyoe singoh beungoh tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhée sekaligus nyang terakhir, yaitu jomblo tanyoe daripada adab dan akhlak nyang mulia. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Adab adalah jimat peunarek cinta. Ngon adab deuh canték ngon ganteng manusia sayang ngon hana. Meunyoe nafsu peugah lagak bak ganteng ngon rupa, tapi meunyoe akai peugah lagak bak carông ngon iéleumé nyang guna, seudangkan até peugah lagak bak adab dan akhlak nyang mulia. Taingat buet gét gob keu geutanyoe, tapeutuwoe buet brok tanyoe keu gob. Bék taingat buet brok gob keu geutanyoe, bék tapeutuwoe buet brok tanyoe keu gob. Kareuna tuha ureuëng kon bak umu, tuha u kon bak warna, sopan santôn kon bak peci dan ijazah, kadang cit nyang bajée beukah nyan nyang teuleubeh mulia. Maka, meunyoe lhée boh peukara nyoe hana lé bak geutanyoe, hana lé jomblo bak lhée boh peukara, insya Allah bahagia akhirat donya. Walau dipeugah manyang-manyang Gunong Salak, leubeh manyang Gunong Lungseur. Watée awai tangsoe galak, insya Allah lheueh nyoe ka jai follower. Adak hi peugah hi jak sawak, meunyoe bak droe teutap hi jalan balker. Tapi meunyoe lhée boh nyoe hana bak geutanyoe meukeuih bak timang glowing, nyang yo teuh bak timang glowing teungoh geuglung lé malaikat lam neuraka. Kareuna ngon glowing han seb baper bidadari syeuruga, mam bidadari dunia hana payah timang glowing, ka seb ka glah keuwajéb kamoe mada. Iza kanal hubbu manzirah surah, famal faidatu min khalqil qalb. Meunyoe cinta bak pandang wajah, peue cit faedah diciptakan hati. Kareuna kon gara-gara lagak jeuet keu galak, tapi gara-gara galak jeuet keu lagak. Meunyoe hana galak, adak ibu cilak han teugoda, tapi meunyoe ka galak, adak hi geulepak bak mata sang putri raja. Maka tamita nyang sipadan nyang jeuet dijak u blang ngon dipeusingkot, bék tamita nyang incu bibi galak dandan teungoh keu ban keu ngon ban likot. Maka marilah sama-sama geutanyoe untuk peugadôh jomblo bak lhée peukara, bék gadôh bak peutimang glowing droe. Taingat mantong donya nyoe hana treb lé. Maka meunyoe lhée boh peukara nyoe hana lé bak geutanyoe, insya Allah geutanyoe banmandum nyoe peunghuni syeuruga, walaupun nyang peugah nyoe mantong jomblo. Takbir para jomblo. Cukup sekian pidato singkat daripada ulôn tuan. Burung merak, burung cendrawasih. Itulah nama-nama burung. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang barusan tampil atas nama Teungku Farhan Abdul Hamid, yang berasal dari Seuneubok Blang Mangat, anak didikan Teungku Khairul Mukti, Teungku Auliaur Rahman, dan Teungku Al-Ahadi.